Sentro di Bario i Deporte Dakota ta den un desaroyo pa por keda kla. E sentro ta up to date pa asina por brinda mucha, hoben, adulto i adulto mayor diferente posibilidatnan pa nan por rekreá i hasi nan aktividatnan i hasi uso di e sentro di bario. Nos ta den un proseso di rekonstrukshon for di 2023 ku nos a drenta komo direktiva. Nos a pone komo meta pa nos por embeyesé nos club, pero den e sentido ku tur hende di e bario i no di e bario tin asesibilidat pa yega na e club. Práktikamente dilanti e fase uno ta kasi kla ku ta e rampa bunita ku un un plasa ku tur hende por bin ora ke ta kla. Nan por bin atardi ku nan mayornan, nan grandinan, nan por sinta pafó, relahá, solo ta baha, bo ta sinta den aire fresko pafó. Bo por pidi algo na e bar ke kushina, bo por sinta pafó. Bo ke hunga dominó pafó, tambe por. Anto e idea a sigui, awor ke ke fase un ei ta kla, pa nos por bai pa e siguiente fase dilanti ku ta bira e parti pa e muchanan. Carmichael Bikker, presidente di direktiva di Sentro di Bario i Deporte Dakota, ta indiká ku e sentro ta den un desaroyo, pero ta agradesido na tur esnan ku a aportá ku e parti di konstrukshon te na e momentonan aki. Durante Aruba Doet ku tuma lugar fin di siman, Aruba Doet, sede Aruba i muy espesial un danki espesial na Banco di Caribe, na Solid Solution Construction i henter un team di Iglesia Emmanuel ku ta den Dakota tambe a bini a duna un man boluntariamente. Nos a kuminsá ku e soño di por sera e patio kompleto. Pakiko ser'é? E patio tin un dak meimei, pero na dos bandanan tin hopi solo. Anto merdia tin bia nos tin hobennan ta bin tuma les, kibou ta bira hopi kayente, hopi kalor. Nos a disidí yori pone komo meta, nos ta gradisí Dios, nos a logra e promé fase andando, kabando, pa esei terminá, i despues nos ta bai pa e otro banda ku nos ta spera ku nos por haya e mesun bunita koperashon. E trabounan ta andando i ta gradisí e leyendanan di e bario ku ta hasi uso di e sentro, pero ku ta duna nan granito pa e sentro por sigui desaroyá. E meta ta pa e muchanan di e bario tin un kaminda pa rekreá i no riba kaya sin tin nada di hasi. Pronto yori nos por bisa ku e hóbennan ariba nan wikènt, ku e hóben ku ku nos no kier pa nan kana mas den e sosiedat hasiendo algo, nan por bin huntu aki bou, nos ta pone un big screen den meimei ku nan por bin ku nan playstation òf ku nan nan fifa, nan ta hunga trankil aki bou. Te ku ku meia nochi nos ta permití nan pa evitá ku nan ta riba kaya, pero nan ta bou di e dak di nos club. Esei ta nos soño, pa nos kita e hubentut for di kaya i nos ta gradisí Dios ku nos ta yegando na esei. Aldrich Werleman, Telenoticia.